Nyob zoo, hnub no ces kuj yuav rov qab los ua qhob noom noj dua na. Ntawm no ces kuj yog 3 nplaum siv npaum no na. Ntawm no ces kuj yog 3 mas na, siv ib qho npaum no xwb thiab os. Thiab kuj yuav siv ib qho ntsev thiab ib qho phem thaj thiab na. Phem thaj ces kuv kuj yuav siv kom tag nrho qhov no na, yog tias nej tsis noj qab zib ces kuj rau li ib nrab xwb na. Thaum tau li no ces kuj yuav muab nws do kom nws sib tham na. Thaum koj do tau lawm ces kuj yuav muab cov qhov coj los xyaw os. Cov qhov no ces kuj yog qhov liab xwb na, kuj muab qhov kom siav ces mam coj los xyaw na. Koj kuj yuav muab nws do thiab koj ntxuav tes kom huv ces muab nws zuaj kom nws sib tham na. Tam sim no ces twb zuaj tau zoo li no lawm na, ces kuj yuav siv ib qho dej sov no coj los tov xyaw thiab na. Kuj yuav muab nws do no thiab koj kuj yuav zuaj kom nws sib tham na. Thaum yog tias koj zuaj tau zoo lawm ces laib lawm na, muab cia li 30 nas this ces yuav muab coj los puab li no lawm xwb na. Ces kuj yuav siv ib qho dej thiab ib qho noob hnav no na coj los xyaw. Kuj yuav muab cov peb no coj mus rau dej na, ces mam li siv cov noob hnav coj los xyaw li no na. Ces kuj yuav pais teeb roj kom kub kub ces yuav npaj coj mus kib xwb os. Tam sim no ces yuav coj los kib lawm na. Thaum koj kib no ces txhob rau taw loj loj thiaj tsis kub hnyiab na thiab cov qhob noom thiaj tsis tawg os. Tau los los nrog peb noj na. Ntxim qab kawg.